PNTL husu sidadaun hotu atu labele fiar ajénsia sira ne'ebé halo rekrutamentu iha média sosiál hodi bá servisu iha rai-liur. Kazu tráfiku umanu ne'ebé foin lalais ne'e, PNTL liuhusi Polísia Informasaun Kriminál Nasionál identifika no detein sidadaun na'in-tolu ne'ebé halo rekrutamentu ilegál ba joven balu atu bá servisu iha nasaun Eslovákia. Nune'e Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Andrique da Costa, husu sidadaun hotu atu labele fiar ajénsia sira ne'ebé halo rekrutamentu ilegál iha média sosiál. Buat ne'ebé maka parte investigasaun no prosesu ona aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku, ita hatene agora daudaun, autór na'in-tolu ne'e ne'e bá tama ona prizaun preventiva. Ita mós orienta ita-nia parte investigasaun, komunika mós parte nasaun ne'ebé maka destinadu sira hakarak atu bá, para atu nune'e ita hakarak atu buka mós autór sira ne'ebá. Tanba ita barak sai ona vítima ba ida-ne'e nian. Iha tinan kotuk, i inísiu de tinan ida-ne'e ne'e, ita foin mai simu ita-nia sidadaun balu ne'ebé maka sai vítima ba tráfiku umanu iha tanba ne'e husu ba iha alin sira hotu, labele fiar ho rekrutamentu online ne'ebé maka ema hala'o liuhusi média online sira. Tantu liuhusi Facebook, ka Instagram, ka ho maneira sira seluk ne'e ne'e, ida-ne'e ema lohi ita. Ema lohi ita. Ita, imi debe osan, imi bá halo tiha rejistrasaun ida-ne'e, halo tiha buat ida-ne'e, depois imi bá tiha ne'ebá, imi la asesu buat ida. Ita-nia vítima barak ne'e liuhusi ida rekrutamentu online. Daudaun ne'e suspeitu na'in-tolu ho inisiál JDA, IFP no NS ne'ebé rekruta joven na'in 15 iha ona prizaun preventiva. João Carlos, GMN.